Жьҭаарамза 2016 шықәсазы аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, хазы-хазы иҟаз Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи еидҵан. Ҿыц иаԥҵаз аҿари аспорти рзы аилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо иазгәеиҭеит раԥхьаӡа иргыланы иарбан усурақәоу рнапы зларкраны иҟоу. Раԥхьаӡа инаргыланы дҵас иҳамоу, хықәкыс иҳамоу абри акомитет ишақәнаго аусура иалагарц. Ауалафахәы ауаа ироурц, насгьы абри аспорт иадҳәалоу, аҿар иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа аԥара иазоуршьырц азыҳәан ишақәнаго ақьаадқәа еиқәыршәаны, абри аусқәа раԥхьаӡа инаргыланы иҟаҳҵароуп. Уи дҵас иҳамоуп, абри аусқәоуп уажәы ҳазҿу. Аԥсны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы еиҿкаауп 26 инарзынаԥшуа афедерациақәа. Урҭ русураҿы ирԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәеи аԥынгылақәеи. Идрис Караосман-оглы иазгәеиҭеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иара Аԥсны аспорт федерациақәа реиҳабацәа зегьы дырԥылараны анаҩс иҟаҵатәу ашьаҿақәа дышрылацәажәо. Раԥхьаӡа инаргыланы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо иажәақәа рыла ацхыраара аҭатәуп Аԥсны ашьапылампылтә федерациа, избан акәзар, афинанстә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи еиԥҟьарада имҩаԥысуаз ҳтәыла ашьапылампыл ачемпионат амҩаԥгара ҵыԥх инаркны иаанкылахеит. Даараӡа ирацәоуп апроблемақәа иаазцәырҵыз иахьазыҳәан афутбол аҿы. Уи, нас, аҭагылазаашьақәа изцәырҵыз ҳалацәажәара ҳалагар мышкгьы ҳазхаӡом. Аха иахьа аԥхьаӡа иҟаҵатәу нас аԥара асистема хәыҷык иԥсахуп, ҳбиуџьет аҿы уажәы афутбол иаҵанакуа, афутбол иаҭаху аԥарақәа иарбаны иҳамоуп. Абри зегьы иԥсахны даҽакала хәыҷык аус ҳаур ҳҭахуп. Ауаа еизганы афутбол аҿы зыԥсҭазаара мҩаԥызгаз азыҟаҵаҩцәа ыҟоуп, афутбол здыруа ыҟоуп. Убарҭ ҳарылатәаны, ҳаицәажәаны, аԥхьаҟа ҳашҿиаша, ҳшеихаша абри зегьы ҳаилацәажәаны, абриоуп планс иҳамоу. Идрис Караосман-оглы иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа инаргыланы ишыӡбатәу апрофессионалтә шьапылампыл аҿы аӡбаҩцәа рызҵаара, анаҩс ихадоу акы акәны ишыҟоу ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара азҵаара. Арҭ ауадаҩрақәа зегь рыӡбаразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы иазгәаҭоуп иҿыцу афинанстә система, еиқәыршәоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рыӡбара алзыршо абиуџьет. Идрис Караосман-оглы агәыӷра ааирԥшуеит хара имгакәа аминистрцәа реилазаараҿы ари апроект шьақәдырӷәӷәап ҳәа. Саид Џьарсалиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.